Hello, ripengrang, A·chik Info YouTube channel-ona na·simang sakantikon da·bate rimchaksoa, anga Arson Sangma. Da·al salni bang·a important A·chik koborko ra·eba na·simangna da·alni ia gital video. Unigimin video-ko bon·ana kangkang nipachina. Indide hai da·alni video-ko a·bachengna. Mijalni salo Assamo sakgni manderangni be·eno COVID-19 positive man·taiaha. Mijalni salo Assamo sakgni manderangni be·eno da·bate COVID-19 positive-ko man·taiaha. Salbri skang Assamo saksani be·enoba COVID-19 positive man·kujaengachim, indiba mijalni salo Assamo sakgni manderangni be·eno da·batai COVID-19 sabisiko positive man·taiaha. Aro ua manderang ong·a Kokrajhar district-oni saksa, aro ua mandeni travel history dongachim, ua Cooch Behar ba West Bengal-chini re·bachim. Indakemung ua April-ni 14 tarikon home quarantine ka·engachim, indiba mijalni salo uni be·eno COVID-19 sabisiko positive man·aha. Aro una skang Goalpara district-o saksa dongachim, aro ua containment zone-o dongengachim, indiba uni be·enoba COVID-19 positive man·aha. Indakemung Assamni da·o total corona case ong·aha sak 44, uanonin sak 32 manderang an·chengatako man·aha aro saksa siaha. Indakemung Assamo da·o total active case ong·aha sak 11. Assamo da·o sak 11 manderang corona case positive ong·e dongenga ba active ong·e dongenga ine Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma mijalo tweet ka·e parakaha. Indakemung joljol na·simangna India a·dokni corona virus-ni update-ko man·angna. Ia somoina India a·doko 49,400 manderang corona positive-ko man·aha ba corona virus sabisiko man·aha. Uanonin 14,142 manderang an·chengatako man·aha. Aro 1,693 manderang ia corona virus sabisiko man·e India a·doko siaha. Mijalni salo Tripura state-chiba sak 13 BSF-rangni be·eno COVID-19 sabisiko positive man·taiaha. Aro ia BSF-rang 138 Battalion-ni ong·achim, indakemung 138 Battalion-ni sak 13 BSF-rangni be·eno COVID-19 sabisiko positive man·taiaha. Indakemung Tripura state-chi total corona case ong·aha sak 42, uanonin sakgni manderang an·chengatako man·aha, aro da·o sak 40 manderang positive ong·e dongenga ine Tripura state-ni Chief Minister Biplab Kumar Deb mijalo tweet ka·e parakaha. Jemangan engineering entrance exam-ko aro medical entrance exam-ko on·na gita an·tangko tarisoe dongengachim, uamangna gimin nambegipa kobor, maina gimin July jani 18 tarikoni 23 tarikona kingking JEE ba engineering entrance exam ong·gen aro July jani 26 tariko medical entrance exam ong·gen ine HRD Minister Ramesh Pokhriyal mijalo tweet ka·e parakaha. Gittamgipa changni lockdown May jani 17 tarikona kingking choligen. Aro ia lockdown-ko Telangana state-chi May jani 29 tarikona kingking ra·doetaha. Telangana state-chi ia lockdown-ko May jani 29 tarikona ra·doetaha ine mijalni koborni gita knasona man·enga. Indakemung da·salni koborrang ian, pilakchakon kema bi·a, maina anga mijalo video-rangko tarina man·jaha ba mijalni koborrangko na·simangna talatna man·jaha. An·tangni on·tisa personal problem dongani gimin mijalni salo news-rangko tarina man·jaha ba koborrangko na·simangna talatna man·jaha. Uni gimin na·simang sakantichakon anga kema bi·a. Indakemung da·salni koborrang ian, video-ko namniko ong·ode like ka·bachina, comment ka·bachina, aro share ka·bachina, aro gital gital video man·sona gita angni channel-ko subscribe ka·bachina. Asa ka·enga da·salni video-ko namniken, bono pilakkon mitela. A·chik jat.